Kada ito agundaway gagayim kinabsat ket intay padanon deti panakiyasar sarita tayo kani Mayor Jeffrey Sagid iti ili Adingras, Ilocos Norte. Ditoy iti nangibagaan na nga ti maysa nga fast food chain ket mairugin a maipatakder iti ilida. Nga daytoy mga kaibigan ket dakkel to nga makatulong karag iti awanan na pagsapulan iti ili Adingras. Ken ditoy nga kunana nga adupay dagiti investors nga inayaban na tapno di kasta ket umay dagi patakder iti adupay nga pagsapulan iti Dingras, Ilocos Norte. Hektar nga kas majority may isang ili. Just after the oath-taking mi, iti July 1st idi, ada din na nga seminar mi, orientation, iti DILG, regarding the newly elected official NEO. Ngayon dyan, nga nangibinsa-binsa mi, no ana dagiti mat kayat ming aramiden in 100 days mi, makas agserbi nga kas mayor iti may isang hili. Kat iti inlanad ko dyan, kat dagiti makita nga mekan iti importansya, kasla kung baka dagiti panakatarimaan, dagiti CRs iti unag iti tiyandaan, iso iti masapul nga mapatarimaan day takit adu nga tao iti umay, so nga masapul nga pasigurado tayo nga na dalos kung napintas mo iti pag siaran iti umay maki-tiyenda iti iling Adingras ng nangruna no agapo da pa iti sabaling ili kadagiti latan madaman nga matataremaanan iti kunak CR ta iso nga talaga ti impang ko yan kasi dijay. Yes sir. Kahit kung aramidan iti sa gasot 100 days ko nga kas mayor iti iling Dingras. Then dati mesa dati vision ko vision to make Dingras the center of growth. It is stand part of Ilocos Norte. Yes sir. Idi siguro na interview dak han pa nang rugi dagiti pasdek idi ngem tatan na nabayagan nga narugyanan nga na iti panakatarimaan iti construction of bridge iti Medina connecting iti Barong ken kastapi digidi bagbagami ken Apo Bisede dati bypass road ket narugyam payan diti Medina connecting diti Bungkag ken adapi digiti kayat ko nga aramidan kuma kasla ko makita iti panakay landscape iti plaza mi iti panakatirimaan iti pasad iti civic center mi ano na pimpintas kuma iti makita iti umay ag bisita aglalo ka iti turismo umay iti ilimi. Okay po. Adda iti ururay mi DJ panakay-download DJ kwartami nga gapu iti dati 7171 tayso iti nailatang Mano tayo lokal aramidon mi. Siguro kiti out of the I think 3.5 million dati panakay diti plaza then 2.5 I think diti pasad iti dati civic center mesa at nasurok nga 3 milyon pa iti panakatarimaan iti CCR. Okay. Deta iti at least di imbagbaga kidi iti panakatarimaan iti CCR ket ongoingan tala sapay ta maawatan dak at tekon iti kabarbaro aket awmot iti sigida nga pundong aramatem at nagsapsapol tayo iti pundo dadadag iti proseso na so di iti mesa no kung mangibayag ta mabalin nga no adakay mon irwar mon aglalo no hang iso iti nakaiprogramaan na masapol nga suruton di proseso nga maaramid sa amo mausar ti mesa pundo. Okay. Nakunang tatay sir nga danda or marugyan pa yan sir datoy construction building ti maysa nga fast food chain sir. According kada iti pinangpalpalo ami iti constant nga panaki sasarita mi iti Jollibee ken DJ to mesa nga tumultulong kada kami ket according kadakwada hopefully by this November ket marugyan ton detang Jollibee tinapintas pa ditang napasama kana ket
Idi agad haka-hakami pa lang. Oo. Plano pa lang, hindi nga talaga. Plano nga na may patadar, nga may tatanag, at makita tayo DJ talagang direction na nga, at may patadar nga Jollibee ditan. Tadya mismo nga kunkuha kita tataga, kat nalpasin iti saritaan da, nagpipinirmada pa yan, no mano iti paggupa iti Jollibee, iti makabulan kadakwada. Okay. So, naupaan iti lote na pagpatadaran iti Jollibee nga isukat ko nagtategad nalpasin iti saritaan iti Jollibee ken iti kuwa day tanga. Ito nga sir iti pagkakitaan nga ado digitay dadakol pa nga investors mo may agpatakder iti dingras gapuanan nata iti dakol nga kumpanya ket adda iti ini yun ton sir. Well, sigurado na ta magnet at kita iti naduma-duma nga ilili iti naduma-duma nga probinsya iti Pilipinas ket no adda Jollibee ket isu iti magnet iti development data aglalo te kunakon no ongoing iti saritaan iti Sangkuniang Bayan ket DJ proposed construction of new market me nga adda mayat nga umay ag-invest ito. Mesa pa agad dito ngamin sentro iti iling ading ras congested detan. Ado kita may nagpeso ngam limitado iti space. Yes, so that bypass road siguro in the coming years no adan tulad bypass road ang kada baka di ko na ako ma-realize mi DJ vision iti dingras nga kas sentro iti komersyo iti department iti daya iti probinsya iti Ilocos Norte te kanayon kung ibagbaga ang kung maramidan na gito inawan iti suportada kanyak ken hangadakas iti garapaap libre iti agarapaap ket isu nga dati iti nakitak nga vision ko inawis yu ba dito yung fast food chain nga may agipatakder or mismo nga iso dat umay Anda kami sakti mismo nagsapol iti nagsapol kadag iti investors nga mayat nga umay ag-invest iti ilite nga dingras kasla ko majise Centro Mall iti Twitch and Dime ni iti kunakon hoping nga ma-realize mi na data adda dagiti kasasarita may madama kikita mi ang proposals da sa amin tumat ited dagiti counter proposals mi dapat agad dati win-win na solution kati worry idiket no kaspagarigan ta adda data sentro mall baka ma-dislocate dagiti kelya met na negosyo ket diya ati ipasigurado nga haanda nga maapektaran nga according to study no adda dagiti kuma pure gold kada hyper nga umay ditoy sigurado nga haan nga maapektaran dagiti small business kay nang sa unuan no adda dito iling dingras hala iti dingras iti cater na no diket iti eastern part iti ikater na just like kumadji ilili iti daya iti probinsya na kasi hub dito dingras mapagnaanda so kaya nang asawan maki hala di dingras iti ikater na do di iti pinaduma-dumang ili iti daya.